皆さん本日は、ご来場いただきましてありがとうございます。これよりボイスオブボイド展トークシリーズの1アーティストトークを行いたいと思います。Thank you all for coming. Move on to the first talk session for the Voidおかげさまでですね、10月の1日から、京都エクスペリメントの2021オータムが、開幕しております。And thanks to everyone, we have now opened our Kyoto Experiment 2001 Autumn Edition as of the 1st of October. で、そのプログラムの一つでもあります、ツーニェンさんによる、ボイスボイド展虚無の声、YCAMとのコラボレーションというのもこちら、京都芸術センターにて、開幕しております。And as part of our text program, we have Voice of Void, which is a collaboration piece made with YCAM at Kyoto Art Center. はい、それですね、それに関連いたしまして、今日は、ツーニェンさんと、YCAM のキュレーターである吉田和彦さんにお越しいただいております。And today we have Tsunen and also YCAM's curator, Yoshizaki here as guest. それでですね、1時間半にわたりまして、今日お話を聞いていけたらなと思っていますが、ちょっとその前に企画の概要の説明だけさせてください。So we're going to have an hour and a half talk session. Before that, let's touch upon the exhibition itself first. はい、じゃあ川崎さんお願いします。そも自己紹介し我々がね、すみません。京都エクスペリメントは3人で共同ディレクションをしていまして、この3人なんですけれども、そのうちの1人、私は共同ディレクターの川崎と申します。So Kyoto Experiment is run by 3 co-directors. I'm one of them, Oyoko Kawasaki. ジュリエットです。申し遅れました。塚原と申します。よろしくお願いします。このボイスオブボイドという展覧会は、京都エクスペリメントのプログラムで、ショーズという鑑賞型のプログラムがあるんですけれども、このうちの一つとして、フェスティバルのオープニングをしたり、イベントをします。So Voice of Void is one of the so-called shows from the program, and it's going to run through the 24th of October. このショーズとは別で、スーパーマンチフォーダフューチャー、略して SKF と呼んでるんですけれども、というプログラムもフェスティバルの柱のうちの一つとして開催しております。Alongside the shows, we also have another program called the Super Knowledge for the Future SKF as one of our pillar programs. でこの SKF というのはショーズで紹介する作品に関連するトピックであったり、あるいはそこから派生する今の社会において考えるべき共有したいトピックをこういった形のトークですとかワークショップという形で皆さんと共有するエクスチェンジのプログラムです。And SKF features topics that are related to the shows or that emerge out of the shows so that we can talk about the topics that come out in terms of the social context. So we have talks and workshops as an exchange program. 本日のトークはその SKF の一つとして開催されていただきます。まだちょっといろいろ始めたばかりの試みなのですいません、ちょっと企画の説明をさせていただきました。ぜひプログラムから注目してください。So this talk session is part of SKF, and sorry, I went into a little bit of explanation about it since this is a new program. では皆さんもうお話聞きたいなって思っていらっしゃると思うので、早速始めましょうか。So let's dive into it. I'm sure everyone wants to hear about the piece. はい、じゃあ早速トーク始めたいと思います。一つ目の質問なんですけど、もともとYCAMでこのページが作られて、今回は京都エクスペリメントで京都芸術センターの会場で作り直した構成されたということなんですけど、そもそも本通イベントを吉沢さん両方に質問なんですけど、そもそもそのプロジェクトの
this is a question for both Sue and Yoshizaki-san. So you had planned for this exhibition originally at YCAM, and now you're presenting at KYOTO Experience as the venue, KYOTO Arts Center. So you have adapted to showcase here. So can you talk about the project itself? What triggered you to feature this, and also why KYOTO School? まず、2つもあったと思うんですけど、きっかけっていうところから私から説明させていただいて、数年に、補足があれば話してもらい、なぜ京都学科なのかを数年から話してもらった方がいいのかなと思います。So let me first begin to talk about the planning, the original conception of this project, and to please jump in late afterwards to supplement, and also if you could also talk about why KYOTO School, that would be great. 最初に山口YCAMっていう山口情報芸術センターというアートセンターなんですけども、こちらはテクノロジーを使って新しい表現を生み出す場所、アートセンターとなっています。So let me explain YCAM, which is Yamaguchi Center for Arts and Media. We use technology to conceive new forms of expressions. いわゆるメディアアートという作られるジャンルの中で活動というか作品を作ってるんですけども、一つちょっとこの数年を企画する前に考えていたこととして、そのメディアアートというものがどちらかというと新しい技術を表現に応用するという、技術のデモになりがちなところをよりその技術そのものに批評的な眼差しを持って、技術とは何か、その技術が持っている政治的な意味とか社会的な意味を考えられるような、作品を作れたらいいなということがあって、交通面が、に、作品を一緒に作ろうといったのが最初のきっかけでした。So this work can be categorized as part of media art, and I've been thinking about this before we embarked on this project with Sunen, which is that usually often media art is considered as a platform for applying new technology, almost like a demonstration of technology. However, how could we be critical of technology itself? But what is technology? What are the political and social implications? And considering that, I asked Tsunen Ho to try to conceive our work together. なので今回はそのことを、我々にとっては強く意識し、その制作段階から YCAM のエンジニアで YCAM 以外の、プログラマーであったりサウンドデザイナーが数年とドラマトゥルクのチーム新井さん、辻さんと一緒に何度もディスカッションし、互いにその技術についても考え、内容に取材、今回でいうと京都学科についてリサーチし、内容に適合するような技術選択であったり表現手法を作り上げてきた。ちょっときっかけから、ちょっと外れちゃったんですけど、そういった経緯がありました。So I was strongly aware of this, and in production we had our YCAM engineers, programmer, sound engineer, and the dramaturg team by Tomo Arai and Mihoji, and we talked about technology. We researched about the KYOTO School together to come up with the tools and the forms of expressions that fit the content. もう一個、私が数年に話を持ちかけたもう一つの理由として、YCAM がそのビジュアルアーツだけではなくパフォーミングアーツ、舞台芸術もやり、シネマ、映画制作も、過去にしてきたという3つのジャンルを主に、またいで活動してきた経験を通年も同様に通年も映画、ビジュアルアーツ、パフォーミング、演劇的なパフォーマンスとやってきたそのジャンルを超えた、一つのジャンルでくくることができない活動を双方の経験を、
重ね合わせることによってお互いに一歩先に行けるんじゃないかっていうところで通年に、話を持ちかけたのが、私からのアプローチとしてのきっかけでした。Also, another reason why I approached Sue is because at YCAM we handle visual arts, performance arts, and cinema. We have those experiences, and Sue as well is experienced within film, visual arts, and performance. And so we are both cross-genre. And what if we come together? What one step forward could we possibly conceive? That was also why I approached Sue. Yeah, thank you for that introduction. So maybe I will jump in with a few thoughts. I think in the beginning when Yoshizaki-san approached me to collaborate on this project, I was already immediately interested to have the opportunity, of course, to work with amazing engineers and staff at YCAM, but also specifically to try to also tie this kind of experimentation with technology and medium into a question about history, so that it's both about the present and the future, but also at the same time engage with the past. So this kind of crossover was something that always interested me in my own works. So I thought this was a great opportunity to try this with YCAM. ご紹介いただきありがとうございます。私からもいくつか考えを共有させていただきたいと思います。最初に吉崎さんよりアプローチしていただいたときに共同プロジェクトをするということで非常に興味を持ちました。でもちろん YCAM の素晴らしいエンジニアの皆さん、スタッフの皆さんと共同できるということ、それからもう一つ試してみたいと思っていたのがテクノロジー、メディアで実験をすることによって歴史的な質問にアプローチをするということ、それが現在のことでもあり未来のことでもある、それと同時に過去と携わるということになると思いました。でこのような、越境するような作業を私自身常にしてきたので、これはいい機会だというふうに思いました。And just to sort of think a little bit further on that thoughts, I think one of the key questions that interested me in relation to technology is whether there is only one perspective of what is technology. And by this I mean, we are familiar with concepts of multiculturalism. This was quite dominant in the way we were thinking through, let's say, the 70s, especially maybe the 80s. But somehow with technology, the thoughts of technology is uniform and homogeneous. Technology seems like a straight line, that is only has one trajectory. So I guess one question that was kind of at the back of my mind is whether or not there are multiple forms of technology. And this question is especially important today because the way in which we understand the world is framed and filtered through technology, like algorithms, data, they frame the way we see the world. So it frames the way actually how we understand the cosmos. So I would say technology is related to our cosmology, just how we view being, the universe. So in a way, I would say it's even bigger than philosophy, right? Like if you think about it as cosmology. So these are some of the questions that I was curious about. Maybe I'll let Mimo translate this. はい、でこの点についても少し考えを深めたいと思います。そこでテクノロジー関連のもう一つの重要な、問いとなるのがテクノロジーに関してなぜ常に
多文化性ということについてはすでに70年代から特に80年代にかけて非常に主流になってきて私たちもよく知るところだと思います。ただテクノロジーに関しては、テクノロジーはこう統一感があって単一的であるというふうに考えられてきました。あたかもそれが一つの曲線上にあって一つの方向性であるかのように扱われてきたと思います。ですのでそこでの問いというのはなぜその複数の形のテクノロジーに対するアプローチというのが取れないのだろうか。で特に本日私たちはこの世界の中でかなりテクノロジーを通じて世界を捉えていると思います。数式だったり例えばです。でそれ自体が一つの宇宙観を作っているとなると、それは、テクノロジーよりもはるかに大きなものとなります。Yeah, so I guess the next. Sorry about that. で、宇宙論となると哲学をも超えるスケールになります。Okay, thank you. And I guess the next thing to speak about is the connection specifically with the Kyoto school, in relation to what we just discussed. So I first encountered the work of the Kyoto school actually in an exhibition through the work of another South Korean, another artist who's a South Korean artist called Park Chan-kyung, who's an artist I admire very much. And as part of his installation that I encountered in Berlin, we were in the same exhibition together. He had a book, and the book was a translation of the first round table undertaken by 4 of the second generation Kyoto school scholars that we used, and we could say is one of the core of Voice of Void now. But I encountered that translation and encountered that book, and it interested me immediately at that point. And I would say many things about the Kyoto school interested me, but the first thing maybe just to quickly speak about is that the title of the book in which the talks are translated is called The Philosophy of Japanese Wartime Resistance. And this book essentially frames these 4 Kyoto school scholars' discussion as an act of resistance against what I imagined at that time to be the imperialistic ideology of Japan at that time. But of course, when I subsequently read the book, I became very confused about what kind of resistance it is, or how this could be understood as resistance. And at that moment, I kind of saw this very complex situation full of contradictions, which is not easily explainable, and something in this contradiction and complexity, it interested me, and I felt that it had something to do with Asian history, of the 20th century in an intuitive way. I just felt like this was something that interested me greatly. Maybe I'll let Suji-san translate this. これまで話した内容から京都学派についてつなげて考えたいと思いますが、まずなぜ京都学派に関心を持ったのかというご質問をいただいておりましたが、最初に京都学派を知ったのはパク・チョンキョンさんという韓国のアーティストさんで、私が非常に尊敬しているアーティストの方の作品を通じて初めて京都学派を知りました。で、彼のそのインスタレーションは私も展示をしていたフェスティバルで展示をされていました。で、彼はある一つの本をお持ちで、それは何の本かというと京都学派の2世代目の学者さんたちによる座談会の翻訳本でした。で、それがこのボイスオブボイド、虚無の声の、コアとなる材料に今はなっているわけですが、その時初めて手にしまして、です
すぐに興味を持ったんですね。で、京都学問に関して関心の点はたくさん様々あるんですが、その本がきっかけだったということで、この本のタイトルがそもそも、The Philosophy of Japanese World Mind Resistance、すなわち日本の戦時の抵抗の哲学というタイトルだったんですね。で、読んでみたんですけれども、その本実際この本を読んでみたら、その4人の京都学科の学者たちのディスカッション座談会の内容っていうのは、それの何が抵抗なんだろうというふうに思ったんですね。タイトルからしたら、抵抗というのはその帝国主義的な理念、日本の理念、当時の帝国主義的な理念に対する抵抗なのかなというふうに想像はしたのですが、実際本を読んでみるとかなり混乱をしました。で、この本をどのように抵抗として解釈できるんだろうという、疑問を持ったところから、そこには非常に複雑な状況がきっとあるのだと、矛盾に満ちていて簡単に説明できないようなものがあるに違いないと思いました。で、その矛盾、複雑性が私の関心を引きました。これはきっと20世紀のアジアの歴史と関わっているに違いないというふうに思ったのです。And maybe just in ending this point, I would say within the roundtable discussion itself, interestingly, there are some contents in it which also relates to the earlier question I raised about how there seems to be only one notion of technology which frames the world. So that in their own ways, I think some of the discussions of the four scholars was also related to this kind of framing. But of course, they understood it as the framing by the West, by Europe, and sometimes specifically an Anglo-Saxon way of framing the world. And in their own ways, they were also asking, these questions of how world history might be framed in a different way. So there was something in that question which interested me, even if I might disagree with the conclusion that they arrived at later. で、座談会の中を見ても、先ほど話したテクノロジー、どのようにテクノロジーが枠付けられているのかという質問につながってくるのですが、この作品を見ても、ごめんなさい、この座談会を見ても4人の学者さんたちがそれぞれ枠付けをしているんですね。で、西洋、特にヨーロッパによる、枠付けの中が枠付けに対して座談会をしています。特にアングロサクソン流の世界の捉え方というふうに、キャプチャーをして、それに対して、世界史というのがどのように別な枠組みで捉えられることができるかという議論をするわけです。で、これテクノロジーに関してもまた別の枠組みでどのように捉えられるかという問いかけを、私はアプローチしようとしました。で、その問いの中に何かあるなというふうに感じたんですね。で、座談会が結局出した結論に対しては疑問点があっても、そこの問い自体には何か関連性を見出すことができると思います。ありがとうございます。で、そこから今回のタイトルなんですけれども、ボイスオブボイド虚無の声ということと、その後にYCAMとのコラボレーションということがついていると思うんですけれども、結構そこも今回重要なポイントかなと思いまして、そういったなんていうんですかね、日本学科と、それがどういった授業のされ方がされていったんだろうという疑問点から、一つの作品に起こし
していくまでの過程っていうのがあったと思うんですけれども、どういったところからじゃあ気をつけていこうというか、作品を拝見したんですけど、かなりなんていうんですかね、多岐にわたる内容と、物量と映像の時間、VR であるとか、いろんなことがあると思うんですね。で、そういったところから始めていったのかなというところと、あとコロナの関係で、今回大津さん来日されないまま完成をして、さらに京都までアダプテーションしていただいているという過程でもあるんですけれども、その辺についてちょっと続きお話しいただけますでしょうか。それとすいません、ご紹介忘れました。今回ですね、翻訳辻井さんにお願いしております。よろしくお願いします。失礼しました。作品の、アシスタントであり、ドラマスクールでもありますので、この、作品のなんていうんですかね、その先ほど、昔の本が、英訳されて、それに疑問を持ったということもあるんですけれども、そういった翻訳、通訳ということも、今回のプロジェクトや作品にとってもかなり、深く関わってくるのかなということも、考えました。Sylvia-san just introduced me as the translator and for this session and assistant dramaturg. And going to the question, so the title of the piece is Voice of Void, and it says it's a collaboration with YCAM. And there's an important point there. How did you all, where did you start from? So you had the question how the Kyoto school were being perceived, and then you reached a point where you actually activated that in a piece of conception of the work. So I saw the work. It really branches widely. It covers a wide range, and it also involves a huge volume in all respects, as well as the footage time, considering VR contents. So where did you start? Also, you were not able to come to Japan due to coronavirus, and you made it all the way to the Kyoto adaptation. So can you also talk about that? And I'm sure with this piece, there was also a translation process involved. Thank you for the questions. There are quite a few parts to it, so I'll just answer some of the parts. If I forget something, please remind me later. Yeah, so I think you mentioned something which was very important, which is these kinds of contradictory perceptions of the Kyoto school, which is something that interested me immediately, which is that, the interpretations of them are sometimes completely opposites and clashing. So to use a bit of a cliche, it's almost like a Rashomon situation, where you have these different perspectives that don't join up. And that intrigued me as an artistic problem. Like how do we approach a situation which you have no easy preconception, you have no preconceived judgment or theory that you can rely on, but you are just dealing with a situation which is messy and very thick. And how do you present that in an artistic way? So for me, that was a kind of interesting challenge as a form. Like what kind of form will you imagine for a project that is about this situation? Right? So I like to refer to this as just a situation. Without reducing it, its situation is something thick and messy. So I think that was one of the kind of like key starting points. And I believe that today, when we look at Voice of Void, these kinds of multiplicity of different points of view is an inherent part of how the project ended up as. So maybe I should stop here first. はい、非常に多くの点を挙げていただいたので、いろいろお答えしたいと思います。何か忘れている点があったらご指摘ください。で共同学に関してはさまざまな矛盾した考え方があるという点も私の関心を引きました。
でその郷土学者の解釈自体が本当に割れていたり分かれていたりぶつかり合ったりしている中で羅生門を想起しました。その中にはさまざまな視点が入って一つのものが出来上がっています。ですので芸術的な問題として、取り扱えないだろうか、この状況をどのように芸術的にアプローチできるだろうかというふうに考えました。でこの状況に関してはそもそもこういうものであるという概念すら事前にはまだはっきりとしていない状況の中でそれに対する判断も分かれているしセオリーが確立されているわけではない、非常にもうぐちゃぐちゃなでものすごく厚みのある状況があるというしか言えない、それをどのように芸術的にショーケースできるのかというのが私にとって非常に興味のある課題となりました。どのような芸術的な形を取れるのだろうか。でこれ自体もうこのプロジェクトが状況に対するプロジェクトとしか言えないかもしれません。でその状況というのはその実際の材料を簡略化したり、するのではなくって非常に厚みのある、ややこしいもの状況、それを扱う作品であります。で、本日は今ボイスオブボイドという形でかなり多岐にわたる要素を含んだ作品形態というふうになっています。And just to continue a little bit, these kinds of messy situation, and to imagine the form of that. Although we are now dealing with a historical subject, but to me at the same time it seems highly relevant for our times, for our moment, because I would say that we seem to be entering into a period of history which is defined absolutely by uncertainty, both in terms of our ideologies, that we have entered into this stage where a lot of our older forms of ideologies are being questioned. Right? And at the same time as we are questioning very basic things like the progress of science in relation to technology and how it is based on extraction, So a lot of these fundamental concepts are being kind of like questioned at this moment. So how do we, kind of continue engaging with the world and thinking with the world within this kind of uncertainty? So that's, so something kind of like resonated for me there. And the next thing I would like to speak about, which is also related to this uncertainty, but also related to the question about collaborators actually, about translation that Yulia brought up earlier. It's I found it interesting that I'm, as a non-Japanese, was dealing with this highly dense, complicated, and sensitive political, historical issue in Japan. And I cannot read Japanese, so to be upfront about that. So it also means that I have to find out about this through other people. So that is the key. So my collaborators very much become extensions of myself. So other than Yoshizaki-san, the curator, we had Arai-san and also Suji-san from the dramaturgs team. So I think the amount of text we were translating was vast. Actually, it's vast because we are still translating some of these materials even now. And at the same time, through their translations, they also frame the subject matter for me in a certain way. Just as I would have questions, and sometimes I would question them about some of these translations. So the whole understanding of the subject matter proceeded in this kind of hybrid
it was no longer myself that had any mastery, and I found that actually highly liberating, as a mode of thinking about highly complex things, right? Because there are many things in the world today that we cannot understand fully on our own. So how do we work with other people, to broaden these kinds of questions? How we can not be stopped by complexity, how our curiosity can extend beyond language barriers, cultural barriers, in order to think these kinds of questions. So I found that was a very important part of the process for me, and up to now, I still think what we achieved collectively was, very invigorating for myself as a mode of thinking and practicing. Maybe I will stop here for the translation. はい、でこのようなもうぐちゃぐちゃの状況をどう扱うかという点の続きになるのですが、私たちは確かに歴史的な材料を扱ったわけですが、これは私たちが生きているこの瞬間に非常に関連性があるというふうに考えました。で、私たち自身今現在歴史の中で非常に不確実性にあふれたによって定義された時代に突入していると思います。例えば、理念だったり、これまで揺るぎなかった理念の形態というのが今問いかけられて問い直されていると同時に、私たち自身がさまざまな問いをしている。例えば科学の進展についてなど、それからそのテクノロジーとの関連性とは。で、それが本当にこれまでは抽出または抽出という形できたところで、今度は不確実性というものに対してどのようにこの世の中の中で関与していけるのだろうか、そのような問いを扱いました。で、次にですね、この不確実性についてなのですが、あとまたコラボレーションという点と翻訳についても言及したいと思います。ここで面白かったのが、私自身は日本人ではなくて、でそれでも非常に厚みのある複雑で非常にセンシティブな政治的な歴史的な日本の問題に取り組もうとした。でしかも私は日本語も正直日本語が話せない、このような状況で問題を扱う。でそのためには他の方々の手を借りる必要がありました。でここが鍵となりました。でコラボレーターの皆さんは自分の延長のような形になっていきました。で吉崎さんがキュレーターとしていらしてくださって、その他ドラマトゥルーブのチームに新井智之さん、それから辻井美穂がおりまして、で翻訳の作業というのも非常に膨大で、今現時点まだ翻訳作業が続いているという状況です。で翻訳を通じて私はその題材について知っていくわけです。でその、材料を枠付けるのも翻訳作業でした。でそれに対して私から問いをかけたり、それからそれによって翻訳を通してその題材に対する理解が非常にハイブリッド性を帯びてきました。ですので自分自身が何かマスターとして仕切る人として完全に、把握するというのではないというプロセスが私にとっては非常に開放的でもありました。でこのような形で非常に複雑なものを理解していくというのは、一つのモードとしてあると思います。で世界の多くのものが簡単には分かり得ない、それが本当に現実だと思います。ですのでその時に私たちは非常に複雑な、アイディアに対して複雑な状況に対して自分自身の理念や考えというのを膨らます時にこのようなプロセスが助けになるというふうに思います。でそれによって複雑性が
があるからといってそこでひるんでとどまらないようにする。そして何かこう立ちはだかるようなものがあったとしても、その問いを通じて関わっていくということができると思います。それが私たちがこう集団的コラボレーションの中でできたことだと思います。それは考え方についてそうですし、実践の形においてもそうです。補足してもいいですか。昨年最初の質問でこのリモートを外出できない状況でどうやってコラボレーションを作られてきたかということだけちょっと補足させてください。今回この作品は非常に多くのコラボレーターで、作られています。大津面がいて、YCAM のエンジニアがいて、でドラマトゥルーは新井さん、辻美穂さん、そして、アニメーターの、キャラクターデザインも、VR を作ってくださったプログラマーたちも全て日本人というか日本側にいる人です。で、通年だけがあって、今回声優の方々もすごく重要な役割を果たしていただいて、ちょうど会場には大山増堂に声を貸していただいた筒井さんがいらっしゃっていますなんですけども、本当に多くの人で作られています。で、通年以外はみんな日本にいると。で、これは、本当にコロナの前からもこのチーム編成が決まっていたんですけども、特にその意味っていうか、なぜ日本人だけになったのか、コラボレーターっていうのは、YCAM が一緒にコラボレーターとして作品を作る際に、コミュニケーションを取りやすいっていう、シンプルな理由だったんですけども、で途中でコロナの状況、パンデミックが起こった中で、今思えば通年アーティスト以外が日本側にいた、全て日本にいたっていうことは一つのメリットではあります。それで作ることができたっていう、データ VR をどう作ったデータを通年に見てもらうか結構苦労はしたんですけども、全て通年が来日できないとしても、こちら側であるもの自体が作れるっていうところは、一つ結果として良かったんじゃないか。ただ通年がその VR を見て、それをエンジニアにこう直すとかフィードバックをするコミュニケーションがどうしてもリモートだと言葉だけでは伝えられない身体的な感覚っていうのがなかなかリモートだと伝えられにくかったっていうのはデメリットとしてはあります。そんな感じで、作品を作ってきました。Just on the note of remote collaboration process. So this piece was really conceived through the collaboration with so many people, starting with Ho Tzu-yen, a YCAM engineer, dramaturg team, Anai-san and Miho, animators, character design, VR programmers, all were based in Japan. And also today we have in this room someone who, Tsutsui-san, who is the voice of Oya. I don't know if you can see him. he lent us the voice of Oya. So it involved so many people. And so everyone outside of, other than Tsu Nian was actually based in Japan. And that team was already set from before COVID kicked in. Then the pandemic occurred. And so it ended up becoming kind of a benefit, an advantage that everyone else was based in Japan under this situation. And it was a bit of a tug of war to try to get Sunyan to look at the actual VR. We surpassed that. So that's why, because everyone was based in Japan, we were able to create work even if Sunyan couldn't come on site. So that ended up working well. However, there was also a disadvantage, for example, in conveying the kind of physical sensations and the non-verbal aspects of the VR experience, for example.
that's how we put together this work. ちなみに通年は、この展示をYCAMでも京都でもまだ一度も見れていないという状況です。And by the way, Tsunin has not been able to actually experience this work both at YCAM or KYOTO. Yeah, thank you for supplementing that. I just wanted to add like a quick supplement to that, which is, it was interesting to me that in many ways the core component of our work is a VR work, which in many ways is highly intimate because you have to wear the headset, on the face. So it's as close as you get to a body. But at the same time, the VR component was what I could check in Singapore the most accurately because we could transfer all of the data onto another VR set here in Singapore for me. So in a strange way, the most intimate was something that I feel was kind of like closely connected with in a bodily way because I could experience all of that through a virtual reality headset as well. So these were some of these paradoxes, whereas the sort of older form of technology like projections and sound, these are things that I find it difficult to evaluate through Zoom meetings or through video. That's it. すごいありがとうございます。私からもさらに簡単に補足させてください。今回 VR が非常に中心的な要素だったというのが非常に興味深い点で、VR 自身非常に近い親近感のある媒体です。でヘッドセットをかぶるともうすごく身体的な体験をすることができる。ですのでVR というのは唯一シンガポールでもはっきりと確認してコメントできる感じられる部分でした。そこは非常に身体的でした。ヘッドセットさえかぶればできると。ただ他の部分、プロジェクションだとかサウンドとかはなかなか評価がしづらい。それが非常に逆説的な状況だったと思います。ありがとうございます。複雑なシチュエーションみたいなものを扱うときに、やっぱりコラボレーションとして、複数の人、コラボレーションとしてそれを見るとか、テキスト自体も一人が翻訳して誰かに渡すっていうよりは、複数な視点でコラボレーションとしてそのテキストに向き合うっていうのが、やっぱりすごい強みだったんじゃないかなと聞いて思いました。で、PR の思うんですけど、さっき交通にもどういうこの複雑なシチュエーションをどういうフォームにするかみたいな形にするかっていうことをおっしゃってたと思うんですけど、そういう時に今回の作品の構成、PR 体験があって、またいくつかの映像と音があって、その映像を見たらVR 実際体験できるっていう重なってるのもあると思うんですけど、そういうフォームになったまでのなぜそういうフォームになったかっていうか、その構成自体、作品の構成自体のちょっとVR と映像の住み分けとか、そのコンテンツの重なっている部分とか内容に。Yes, so then you think about how the collaboration, the approach that you took to looking at this very complex situation was probably provided strength in terms of getting multiple perspectives on a text, for example, instead of being handled by a single-handed translator. And one question. You mentioned, Tsunin has mentioned about the question of how to
formulate the complex situations into artistic form. I want to ask about the composition of this piece. There is the VR and non-VR and sound components, and then there's also the juxtaposition of how you can see the non-VR and then you can experience the VR. And how did you come up with that form? So the delineation between VR and non-VR, as well as the overlap of that. Thank you for the question. So I would say, in the non-VR components, we have maybe 3 parts, 3 rooms, which we call the Sami Tea Room, which is the place where the 4 scholars from the 2nd generation of the Kyoto school had their discussion. And then we had a sky, which is the space in which we encounter a Mecca, along with a text by Hajime Kanabe. And the 3rd space, which is the prison, which is where we encounter Jun Tosaka, as well as Miki Kiyoshi, who both, as we know, tragically died in prison in 1945. So something which interested me immediately, when I was formulating the project, was how to create these 3 worlds so that they almost exist simultaneously, and that the audience is kind of simultaneously split between these 3 worlds. And moving into another kind of split, which is the split between the VR and the non-VR, I would say maybe an interesting way to think about it is that with the non-VR, we are looking at the scene of representation from the outside. So we are looking at this scene from the outside, just like when we are filming a scene with a camera, so we are seeing from the outside. And what the VR does is that it puts us, meaning the audience, inside these scenes. So with the non-VR, it's looking at it externally, and with the VR, it's to encounter the scene internally. And I was something which kind of came to my mind quite a bit when I was thinking of this structure was something that the anthropologist Michael Taussig is an anthropologist. I think he wrote something once which was that magic, the definition of magic, meaning shamanic rituals, is that we enter into the scene of representation. So that's the difference between magic and representation. With representation, we look at it from the outside, and with magic, we enter into it. And somehow for me, both these modes of engagement are equally important and interesting. So to look at the scene from the outside is to be detached from it, to have the chance to analyze it, to link it to a bigger context, right? But at the same time, to enter into the scene of representation is to also try to experience this from the inside. Right? So I think Voice of Void, in some sense, came out of just this desire to have both these modes of engagement. ご質問ありがとうございます。ノン VR に関しては3つのパーツがあります。3つの部屋があります。1つは座談会、4名の2世代目の京都学科の学者さんたちが座談会をしているサーミという茶室。で2つ目に空、ここではメカがいて、田辺はじめのテキストを聞きます。で3つ目に監獄、ここでは登坂淳、三木清が登場しますが、2人とも実際に1945年に刑務所でお亡くなりになっています。ですぐに今日私の興味を引いた点としては、この3つの世界をどのよ
で同時に存在するような形にできないだろうかという点です。で観客自体がもうすぐに3つの世界を同時に体験する状況に置かれるという状況を作りたいというふうに思いました。そこでご質問いただいている VR と非 VR の部分の分かれ目なんですが、ノン VR に関してはこれはもう外からその世界を見るというその表情を見るという形になります。ですので映画を撮っている時と同じでシーンをカメラを通して見るという形になります。で VR に関しては観客がそのもう中に入ってしまう、シーンの中に入ってしまいます。で非 VR に関しては、外側からの視点、VR に関しては中からの視点を観客が体験します。でまず構成を考えていたときに思ったのは、マイケル・トーシックさんという人類学者の方がいらっしゃるのですが、彼が言っていたのが魔法、マジックの定義というのは、それはシャーマニズム的な意識等なんですが、すぐにその主張される、代表されるシーンの中に私たちが入っていく、そういうことだというふうにおっしゃっています。ですので外からその代表するものを見るというのと、マジック、魔法として中に入るという形が意識されています。でこの2つの形の関与の仕方、エンゲージメントの仕方が私にとっては非常に重要で興味深いものでした。ですので外から見ると距離を持って分析もできるし、その他大きな枠組みということにもつなげることができます。ただシーンの中に入ってしまうと、今度は内面的内側から経験をするということになります。でボイスオブボイドというのはこの両方のエンゲージメント、関与のモードを作りたいという意図から作られています。補足すると、付け加えたいのは今マジック技術的なことと VR を重ね合わせて一致して面白いなと思ったんですけど、それが今回の VR の部屋の失礼にもすごくつながってくるなと、何かどこか宗教的な雰囲気とか洗脳されている雰囲気がその空間の失礼ともマッチしているなと思いました。でその視点のアウトサイドという外側から見ることと内側から見る VR は内側から見る、VR 映像プロジェクトが外側から見るというところがその対象に対してもそうですし、付け加えたいのはその VR の構造自体も外側から見せようと、映像プロジェクションでもしているということになります。映像プロジェクションではカメラワークがあって、 VR では鑑賞者、体験者の目がカメラになるので、カメラワークはないんですけれども、映像プロジェクション3つの部屋、カメラワークはゆっくり対象に近づいていって対象の中に入り、対象をすり抜けて、人物をすり抜けて部屋の外に出て空間の外にまで出てしまって、VR がどうやって技術的に作られているかっていう構造自体を見せているっていう点がそのアウトサイドとインサイド視点の違いというのがあります。 VR って、例えば空のシーン、空に行ったとして無限に広がっているように見えるんですけれども、技術的には箱の中に入っているだけで無限に広がりを感じているだけ。それが映像プロジェクションのところでその箱が見えているっていうことも、例えばそれが一つの例なんですけど、その対象の中と外プラスその我々が見せさせられている映像世界、技術の裏の構造までを見せて、ある種のそこの虚構性を、強調しているっていうのがその今の2つの視点にも関わってくるなと思います。Just to supplement your point on magic and the shamanistic aspect was quite interesting. And if we look at the composition of the VR rooms, the VR room, there is that kind of a religious mode, kind of manipulative mode, which really is a great match. In terms of perspectives, yes, non-VR has the external view and that is
in relation to the subject matter, subject itself, and the piece is also exposing the structure of the VR itself from the external view perspective. So there's that filming and the camera work that is made visible. And then in terms of VR, the audience becomes the eyes instead of the camera. So you enter very slowly, approach the subject very slowly. You even pass through the subject and get outside of the room, the space, to jump outside to the external space. And then there you can see how VR is composed technically, and the structure is exposed there. So in VR, for example, in the sky scene, it seems like the sky is eternally expansive. However, technically speaking, that's just inside a box. And it is just an illusion that it looks infinite. As far as the non-VR projection goes, you can actually see the box there. So there is, in this piece, there is that the inside and the outside of the subject, and also the moving image world that we are made to see. And we are also showing the technology from the backside of it. And we are in a way exposing that in a way a fictionality or the kind of the illusion aspect of it. ありがとうございます。その内側からの視点、あるいは外側からの視点、あるいはさらにその構造を見せることで、その虚構性さえも見せてしまう。この複雑なことが、その京都学科というテーマ自体の複雑性と、おっしゃっていたチーム編成、そのコラボレーションであることの複雑性、すごく密接に結びついているのかなというふうに今お話していただいて思いました。で、皆さん VR でも体験されたんですかね。体験されてない方もいらっしゃいますが、その VR の中で、大山須藤さんというその座談会に実際に立ち会って即帰をしていた新聞記者の方というのが、要は体験者がそこの役割になってVR の中を体験していくという形になるわけですよね。で、4人の学者たちは話しているんだけれども、大山須藤さんは書いていて、書かないと進まないっていう構造になっていると思うんですけど、この、大家さんというのがすごく作品にとってはキーポイントというか重要な役割なのかなというふうには思ったんですね。ちょっとその大山須藤さんをどういうふうに発見されたのかというか、即帰者っておそらくは表にはいない存在ですよね。どういう記録になってたかちょっとわからないんですが、ツーニェンさん、これまでの作品でも歴史の表に立たないようなその歴史の商人のような人たちを扱ってきたということもあるのかなというふうに思っていたんですが、ちょっとどのように発見されたのかお聞きしたいです。So that was very interesting about the perspective from the inside and the outside, and the fictionality or the imagination in it. And I understand that also KYOTO school in itself is complex, and the collaboration in itself is also complex. One question, and there are still many people who haven't experienced VR in the room. However, there is the character Oya, the stenographer and the Dainichi newspaper agent who appears in the VR. And you can only experience VR through him almost. There are the four scholars discussing, and Oya is stenographing. And unless you stenograph, the scene doesn't go forward. So Oya has a key role. How did you discover him? Because a stenographer usually
are the witness of history more so than being at the forefront of history. Thank you. Yeah, I think I first started thinking about Oya because I was wondering who was in the room. We had actually started planning the scene with only the 4 scholars from the KYOTO school in the room. And then I think at some point, I suddenly started thinking that somebody else must have been present there in order to record what they were saying. So it started purely as that curiosity, and I asked Arai-san about it, and I think Arai-san did some very good detective work, and we uncovered Oya Masuzo. And immediately when Arai-san told me a little bit of the biography of Oya Masuzo, I became very, very interested in who he is, or who he was, and I started thinking about what does it mean to include him also in this scene. And there are many different kinds of thoughts related to this. I will just share some of them. So the first question is about stenography. Stenography is a kind of pure recording, but it's also so pure that the person recording it is not a person. So you don't, very often the name of the stenographer is missing, because he's seen almost as an empty subject. He is purely just a ear and a hand. The words enter into his ears and they exit through his hands. So he's empty. And that emptiness made me think that quite possibly Oya Masuzo would be a good container for the audience, to enter into this empty container who was there but not really there at the same time. There was something prior to the discovery of Oya Masuzo. I had thought of having the audience populate the 4 scholars from the KYOTO school, and but there was something with that which made me a little bit uncomfortable. Maybe it's my own personal preference that I found that if I am forced to be identified with these 4 male elite scholars speaking about the war in a very particular way, it feels almost too much of for myself at least, as a punishment. So I wanted to find a way kind of like out of that, and Oya Masuzo sort of played that role in a particular way. But another thought that has to do with Oya Masuzo and stenography is also about philosophy. If we think about Western philosophy, let's say with Socrates, Socrates doesn't write, he only spoke. We only know about Socrates through Plato, who supposedly, he wrote the text which kind of like produced Socrates for us. So in many ways, the infrastructure of philosophy is writing, but yet this infrastructure is invisible, is often hidden, right? Like we think of philosophy as this ideal that, it's almost, there's no material associated with it. It's in the realm of ideas, but at the same time, I think, and these are questions that have already been asked, I believe, for example, by Jacques Derrida, so the question of techniques or writing in relation to philosophy. So I thought inserting Oya Masuzo there as this pure kind of like writing machine was interesting. And we could also imagine writing as a very early form of virtual reality too, in a sense, because when you write a scene,
and someone else who reads it, the someone else, the reader, also reconstructs this scene that doesn't exist, you know. So, you know, a lot of these kind of like multiple thoughts kind of entered into that, and maybe I have to finally also speak a little bit about Masuzo Oya's own biography, which was highly interesting, but maybe I should wait till Suji-san translates this chat. 大谷氏について考え出したのは、この部屋にもう一人誰かがいたんじゃないかというふうに思ったんですね。で、最初にこの3人の茶室というのは4人の学者がいるという設定のシーンにしようとしていたんですが、ある時ふと誰かがこれを記録していたはずだ、話している内容について記録していただろうというふうに思い至りました。で、そこでドラマトリウムの新井さんにお伺いして、非常に素晴らしい探偵作業をやってくださったんです。それで大山須蔵という人物を発掘してくださったんですね。で、新井さんから大山須蔵氏がどういう人物であったのかというふうに伺って、またそれは後でお話したいと思うのですが、彼をこのシーンに入れたらどうだろうというふうに思ったのがまずきっかけです。で、それにはさまざまな興味深い要素があるのですが、まず一つに速記という速記自体が完全に純粋な記録でしかない。その人というのはただただ記録をしていて、速記者の名前を聞くこともないですし、主体性に反主体性のような存在なんですね。ただ耳で聞き取って手で書く、耳と手でだけであるかのような空虚ともいえる存在感というふうに扱われるのが速記者だということがありました。そしてもう一つ思ったのが、大谷氏というのが観客にとってすごくいい箱になるんじゃないかなというふうに思ったんですね。観客がそこの中に入っていって、そこは空っぽでなので入りやすい。で、もう一つ最初に、観客の体験として4人の学者になるというそういったことを想定もしたんですけれども、自分がその観客の立場だったらどうだろうというふうに思って、4人の男性で非常にエリートな学者さんたちが、戦争について非常にある一定の視点から話している中に投入されてしまったら、ちょっとトゥーマッチなんじゃないか、この罰せられているように感じるだろうというふうに思って、それはやめようというふうに思いました。大谷氏の役割というのはもう一つ哲学との関係性もあって、西洋哲学を考えると、例えばソクラテスを挙げると、彼自身は実際書かなかったそうです。彼は話したんですね、口述で。で、プラトンが出てきて、プラトンがテキストを書くわけですが、ソクラテスの手になったような形とも言えるというふうに思います。ですので、その哲学のインフラとは何だろう。執筆が見えないかのように捉えられてないでしょうか。哲学は理念で物質性がないように考えられます。で、デリダが言っていることなんですが、彼自身もこの哲学の書くということに対する関係性というのを説いています。その点も面白いと思いました。ですので、大山須蔵氏が、まるで書く機械のようであるというのも面白かったですし、書くということ自体が VR の中でも初めの形だったんじゃないかとも言えると思います。で、シーンを書くときに、他の人が読むと。で、そのシーンを再現して、でもそれ自体は実際には存在しないというのが重なると思いました。ですので、大谷の起用に関してはさまざまなことを考えてもらったんですが、少し大谷氏についても話したいと思います。So just to continue on the points about Oya. So what interested us with Oya immediately was that he was someone who had experienced war personally as a soldier in the 1930s in the Sino-Japanese War. So by the time he was actually stenographing the text,
with the 4 scholars from the Kyoto school. He was the only person in that room who had actually experienced war. But he was at this same time listening to these 4 scholars, speaking about war and world history, at these very epic, kind of like abstract levels. So I immediately wondered how he felt at that time, or whether or not he even had time to feel anything, because I imagine the concentration required for stenography is also immense. So in order for him to do his job properly, to be a responsible stenographer, I started imagining that he must concentrate on just the text, on reproduction, without thinking about the contents, possibly. So I started thinking that the moment you would stop this reproduction, that's also the possibilities for your mind to drift into thinking about this situation through other possible perspectives. So that was immediately something that interested me. So Oya Masuzo himself published only one book, which was called Asian Sense, which was a collection of his Tanka poems I think it was published in the 70s. And in a short introduction to this book of Tanka poems, he mentioned that the core of the book is a chapter which he called the Chapter of Silence. And this Chapter of Silence is made up of a number of poems which are all about his recollection of the war, all the brutalities he witnessed and even participated in, that he has stayed silent for so long. So I found it in its own way moving that after he had retired, he published just this one book. So I started thinking that, for our work back to Voice of Void, the moment in which the audience stops reproducing what he or she is hearing from the 4 scholars, we will hear the poems written by Oya Masuzo in the future, because that's written in the 1970s, so 30 years into the future. But these poems are also a recollection of something that happened in the past, in the 1930s. So immediately, this kind of virtual time, which is the future and the past, is open up. It breaks apart this present in which one has to concentrate on reproduction, reproducing the text and doing one's job and being responsible. So I think these are some of the factors that led eventually to how we work with the figure of Oya Masuzo. で大谷氏というのは1930年代日中戦争に兵士として戦地に送られた体験があるんですね。でこの相模の茶室で話している人物たちの中で唯一戦争体験があったのが大谷氏で、他の4名というのはもう白状の風論というか、もう戦争や、世界史について非常に抽象的に話しているという状況ですので、実際大谷氏が即帰をしながらどういったことがよぎったんだろうというふうに考えました。もしかしたら即帰というのはおそらく非常にすごい作業なので何もよぎる間はなかったのかもしれません。などいろいろ考えました。でステノグラ即帰を忠実にするにあたって、そのテキストとして起こっていることを忠実に再現するというのが仕事なんですが、もしかしたら中身については考える間がなかったんだろうなどで、または再現をしながら実は頭はわーっとどこか違うところいろんな可能性をさまよっていたかもしれません。で大谷氏は人生の中で一冊だけ本を出してらっしゃるんですね。それが1970年代確か71年に発行された短歌集「アジアの砂」という短歌集です。
そこで沈黙の章という章がありまして、その章には戦争について、戦争の残虐行為について、彼が実際関与した行為について具体的に綴られています。そして彼がその戦後にずっと長い間沈黙に伏したということも書かれています。それで退職をしてから彼が唯一一冊の本を出したということに私は心を動かされました。このボイス・オブ・ボイドでは観客が実際この再現の手を止めると学者たちの声が聞こえてくるという作りになっています。でそして観客は未来から未来の視点から大家が書いた、短歌という1970年代に書いた短歌を聞くことになります。これらの短歌というのは、彼自身の過去の記憶を掘り起こしたものでもあります。ですので時間自体がバーチャルになっている、未来と過去が開いていて、でこのプロジェクトの中でテキストを再現しようとする中で、そこで割れ目ができてくる。でそれに対してテキストについてどのように忠実責任を持つのか、そういうことが込められています。静黙の章、静かな並ぶ章。そろそろ時間も来ましたけどね。いや僕のおじいちゃんは戦争の話全然してくれなかったなって今思い出して、人の声とかの話をちょっと思い出したりもしました。Yeah, I understand we need to be mindful of time, but it occurs to me that my grandfather also never really talked about war. そういった形で今回は過去の声というものを再現するかのような作品の中で、とても複雑なシチュエーションというか状況を、記者である方でありますという視点を発見したというのがとても大きなブレイクスルーとして作品としても成立したのかなというふうに感じました。でそれを導いたのが作家のイマジネーションであるとか好奇心であるとか、ここに誰かいたんじゃないかっていう起点ですよね。思いつかれたってもすごいことだなと感じました。So this piece is really a reproduction almost of the voices from the past, and it really deals with a complex situation. I found it really quite striking that you were able to discover Ophoria, which I think was a breakthrough point, and that's why this piece holds itself together, and that was led by the imagination of the conceiver, so I found that quite striking. はい、ありがとうございます。そしたらそろそろ半までなのでちょっと時間も迫ってきてますが、いくつか会場からもご質問などありましたらせっかくの機会ですので、突然もしくはディレクターの石崎さん、にお答えいただけるかなと思うんですけれども、どうでしょうか。皆さん何かご質問ありましたら。The limited time we have to take questions from the audience for Tsunya as well as the curator Yoshizaki-san. 一応消毒します。We are disinfecting the mic. Q&A が2時間あったって。I heard at the talk at YCAM, the Q&A went on for 2 hours. 1時間、2時間、1時間半かな、ちょっと忘れちゃったんですけど、観客との対話という形で、観客からこっちから喋るんじゃなくて、話すんじゃなくて、質問をひたすら受けるっていう会をやったんですけど、時間内では終わらなくて、45分ぐらいさらに個人的な質問っていう感じで受けて、相当付き合っていただきました。At that time, it was supposed to be 2 hours of dialogue with the audience, but
it was unstoppable at the 2 hours clock time out, so audience stayed on for more questions, so Tsugen stayed on with us for another 45 minutes. どうですか？If we're not receiving any questions, we do have our questions to ask. じゃあもう一つ質問します。その初期者の話をしているときにテキストと、声とまた哲学っていうものとその関係性っていうものが時代によって考え方が違ったり、あと多分オーサーシップとか誰がその言葉を発したっていうか、初期者はそれをリプロデュースしてるけど、もちろんそこで何かしらの編集みたいなのが入るっていうか、意識してなくてもで、そういうこれは誰の声なのかっていうこととかも、今は著作権とか問題とかがどんどん強くなってきたりとかしますけど、本水年がおっしゃってたもっと昔だったらテキスト自体がないっていうか、もっとオーラルな文化だったりとかするときに、やっぱり一人の人間の発するアイデアとか言葉と書いたテキストのものがどういうふうに残ってるかとの関係性みたいなのがすごいこの作品の中でもすごい考えるきっかけになるっていうか、VR 体験、観客自体がそういう初期者になるっていう、そこの部分もすごい面白いな。質問ではないです。Just to comment, this work really explored the relationship between the stenographer, between the text, the voice, and philosophy, and how, depending on the period of history, the time in history that we have, that one is, the way of thinking around it is also different. And thinking about authorship, who spoke those words, who presented those words, and also the editorial elements that were part of reproduction, even for stenographing, without even intending to do so. There's always that. Now we have things like copyright, but back then, as Tsunia mentioned, there was a time when there was oral culture was predominant and text was not there. So how does the idea or words of a human being how does that kind of stay on? And what's the relationship of that? Those questions were really developed through this piece of work. And in this VR experience, the audience becomes the stenographer, so that's one. Yeah, thank you. I think it just makes me your comments make me think more about this relationship between text, writing, and history. And another way to think about what voice or thought is that it was simply to try to find a way to put the text onto the stage, to stage these texts, or to give the stage to these texts the same way we give the stage to actors in a theatrical play. And for the text to be, this historical, philosophical text to be on stage, it's somehow, like an actor on stage, it is relational, it's in relation to the lights, the sets, to other actors on the stage. So to put one text onto the stage, it only makes sense when we can stage the network
around these texts when they occur. So, these roundtable discussion between the four scholars, for me, only made sense when we think about the larger context of the network that they existed in. So, which is why we had to also bring in other figures like Miki Kiyoshi, Tosaka, Tanabe, and also Nishida Kitaro to form this network. So to put it onto stage is also to try to see this larger kind of context and interrelationships between these texts, and also a little bit of the personal kind of like relationships between each of these authors. So I think this is another way that we can kind of like understand one of the starting intentions of Voice of White. はい、コメントからいただいて思ったのが、ここにはテキスト、それから書くということと歴史の間に関係性があると思います。で、Vについて考えたときにもう一つの考え方というのは、視点というのはこの作品はテキストを舞台に上げる作品であります。で、それをするためには普通の劇場作品だったら俳優さんがステージに上がるわけですが、ここではテキストがステージに上がる。で、しかもそのテキストが歴史的であり、哲学的なテキストである。で、全てが関係性の中にあるわけですが、通常舞台ですと関係性としては照明があってセットがあって他の俳優さんたちがいる。で、テキストをステージに上げるというのはどういうことかと考えたときに、その取り巻くネットワークごとテキストと一緒に上げるべきではないかというふうに考えました。で、テキストと学者がいて、でその時にそれを取り巻く人物たち、三木清、登坂淳、田辺はじめ、西田喜太郎というネットワークをステージに上げて、それによってもっと大きな枠組みや関係性、テキストとの関係性というものを作り上げました。で、そこには、テキストとの関係だけではなくて、人と人の間の関係性というのも上がってきます。ですので、それがもう一つのまたここで意図していたことを考える材料になるかと思います。付け加えるさっき時代との関係性なんですけども、やっぱりこの時代のテキストが読むときに、意識しないといけないのはどういう状況下に書かれているかという。で、41年のこの座談会に関してはすでに、言論統制が厳しい中で作られて出された声、テキストです。特に登坂の今回平和論の考察に関しては、原文を見ても至るところで空欄があって伏せ字があって、それは自主規制という形で彼ら自身が空欄のままに出している。今回 VR 体制は P っていう音になっています。で、その座談会がどこまで規制がかかっていたのかっていうのはちょっとわからないんですけども、3回の座談会をまとめた、単行本世界史的立場と日本、この序文にこの座談会は1941年の11月26日に開催された。京都と3っていう条件で開催された。そので真珠湾攻撃がその約2週間後の12月8日に、で日米開戦が始まる。で、彼らはその状況を、空気としても感じている、ある程度そういう方向に向かっていくと分かっていた中で喋っている。で、早期が上がってきて、その構成をしているときに真珠湾攻撃が起こる。で、中央公論に出版されたのが42年の新年号1月号なので、印刷はちょっと後だと思うんですけども、その序文ではほとんど、座談会で、彼らが好き勝手喋っていることを、足りない部分もあるのは分かっていたが、ほとんど、修正を加えることはなかったというふうに序文では振り返っています。そういったどういう状況下で、その言葉、テキストが紡ぎ出されたということを、そう想像を働かせるっていうのが今回この状況を見せるという分
VR と映像プロジェクションでそういった、意図がありましたということを最後にご覧させていただきました。One point to supplement in terms of under what situation this whole text was written, the dual forum roundtable discussion was this specific discussion featured here was issued in 1941 in the midst of control over speech. And if we also take a look at Tosaka Jun's text that we featured, it's full of red lines and blanks. And in our footage, we are using the beep sound to represent the blank. And I'm not sure how much how much the roundtable was regulated. However, there is that book of 3 roundtable discussions that was published later on, the standpoint of world history and Japan, and we can look at that. And so this first roundtable discussion was held on November 27th, 1941, and just a couple of weeks later, the Pearl Harbor attack happened, and Japan and the U.S. entered into war on December 8th. So the scholars knew just about what was happening in that time, and they are discussing under the premise of that mood. And Pearl Harbor occurred right when the editorial work was ongoing based on the stenography. And this was issued in the January New Year issue of the Chuo Forum in 1942, so the printing of it came after. And it says on the text on the book of the publication of the roundtable discussion that the talk that the scholars held quite freely at the roundtable were not hardly edited in the publication. So it does make us think about under what situation these texts were actually presented. And that's also the intention of the VR and non-VR is to also expose that situation. Yeah. Maybe just to quickly add to that. I would suspect that the 4 scholars were speaking in the roundtable with the awareness that this would definitely be checked by the censors. So I think they took care to speak in a particular way, given these conditions. But this was also the reason why in our Sami tea room, for the non-VR projections, we have 2 rooms. In one of the rooms in front, we see the 4 scholars talking. But in the room behind, which is almost this hidden, invisible room, we see no bodies, there are no figures around. And in that room, we wanted to tell another part of this history, which was that at the same time these 4 scholars were doing this very public roundtable discussion that was to be published, they were also involved in a series of meetings with members of the Navy who were against General Tojo's leadership, and who were against the army, and being involved in that secret discussions, between this particular group from the Navy and the Kyoto school was, I am sure, brought with it its own risk to the scholars. But this was something that was happening kind of behind closed doors, that was hidden. And coincidentally, many of these secret meetings with the Navy took place in exactly the same room, which is the Sami tea room, where this very public
roundtable discussion took place. So this was also something that interested us a lot about these kind of like two sides of it, the hidden and also the public. Thank you. はい、少し補足させてください。この4人の学者による座談会なんですが、そこでは検閲が、検閲官の状況で行われていたということを非常に私たちも意識しています。ですので、その状況の中で非常に独特の話し方をしていたんだというふうに想像しています。ですので、だから騒ぎ部屋、非 VR プロジェクションの上の騒ぎの部屋なんですけれども、そこでは2つの空間があるように作っています。で、片側では4人の座談会の学者さんたちが話している姿が見えて、で、もうその奥の部屋、空間っていうのはちょっと隠された見えない部屋ということで、身体がなくって、人物が一切いなくて、で、そのもう一つの歴史を語るかのようなそういった空間に仕立てています。で、同時に実際この座談会というのは非常に公な形で行われて出版されているわけですが、同時にこの同じ学者さんたちが海軍の一部と秘密会議を行っていました。で、それは東条英機の陸軍のやり方に反対する一派の秘密会合だったんですね。で、それもまた同じ料亭3人で行われていました。そこは公な座談会が行われたところでもあるけれども、同時に秘密会合が行われていた場所でもあって、この二面性、隠された部分と公な部分があるという点も非常に関心を高く持った点です。はい。One question from the audience. 小常さんが、2019年の足取りになって旅館のトリアと作家がされて、これもトーク学者と会社の関係とかその程度で、今回この作品になって、10月23日でした。こういったシリーズ間で百夜行という事件をされることがあります。で、内容はやはり第二次世界大戦中の日本の文化ですとか、そういったことを使われているんですけれども、それが要するに三部作と言えるかと思うんですが、三部作というのは一番最初から構成されていったものですか、それとも途中からだんだん発展させていくと思われたんでしょうか。Just one question. You had the Kyoto Hotel Aporia in 2019 that features the Kyoto School, and then this time this piece is also coming up with the Kyoto City Museum exhibition that is starting, I believe, on the 23rd, which I understand also features the Japanese culture during the World War II. So I think you could call it a three-part series, but was it planned from the beginning to be a three-part series? I would say it was not planned at the beginning, but very often when I engage with a question, I have found that like a single project is seldom enough for me to work through the question. So I knew that it would take more than one project to work it out, at least for myself. But I didn't plan how many parts I would need in order to work through this question. So I would say that up to now, when I'm in the middle of like finishing this last project for Toyota, I would say I have not reached any answers. I still haven't found any answers. But at the same time, the journey was long, and I learned many things, and also had kind of like many new perspectives. So just to kind of add on quickly, Hotel Aporia, the Kyoto School was one of many guests
different guests that I invited into the hotel. So other guests include people like Ozu Yasujiro, Yokoyama Yuichi, the animator, a group of squadron of kamikaze pilots. So the Kyoto School was simply one part of this larger context. And I also did Hotel Aquaria at that time with this intention, which was to try to look at the historical moment from a much wider perspective. So I think at that time, always planned that with Voice or Void, we would sort of zoom in onto the Kyoto School and to look at this network of scholars in much more detail. So, that was kind of like the close relationship, I guess, between Hotel Aquaria and Voice of Void. And I believe with this new project at Toyota, it's probably a zoom out to look at this situation in a much wider lens. 最初から計画していたわけではないのですが、私がいろんなさまざまな問いに向かい合うときになかなか一つのプロジェクトが収まりきらないということが多々あります。ですので、最初から一つのプロジェクトでは終わらないだろうなということは意識していました。ただどれだけのプロジェクトでもってこの問いを解消できるのかというのはわからない状態でした。でこれは今もこの豊田市美術館の作品を仕上げているところです。まだ答えがないです。で同時にこの道のりというのは長くて、その中で多くのことを学んで新しい視点を得ることができました。で少し付け加えると、ホテルアコリアでは京都学科というのはその旅館に私がお招きしたさまざまな人物たちのうちの一人で、他にも小津安二郎、横山秀太の横山が来た、それから上風の特攻隊の兵士等がいて、その中の一つのグループが京都学科でした。でここではもう少し軽い視点で歴史的瞬間を見てみようということを意図していました。でボイスポイントでは京都学科にさらに焦点を当てて深掘りしていきました。でその学者たちのネットワークもかなり詳細に見ていったわけです。ですので、旅館コリアとボイスオブボイドには非常に関係があると言っていいと思います。で豊田市でこれから発表する作品というのはもうちょっとズームアウトして大きな視点から捉えています。ありがとうございます。すいません、時間を過ぎてしまいまして、今回フェスティバルでもしもしっていうテーマを設けていて、今のこの非常に複雑かつ不確かな状況の中でどうやって他者の声であるとか、過去からの声とか、そういったものを想像していけるのかというようなことがテーマなんですけれど、このボイスオブボイドでもやはりそういった非常に複雑な状況の中ので満たされたテキストであるとか、これをどう私たちがどう想像していけるのかというようなことにもつながるのかなというふうに思いまして、津軽の枠組みの中でも非常にいろいろと示唆を今日のお話でもいただきました。I'm sorry that we have come over time. I just wanted to mention that the theme of this festival is Moshi Moshi, which if you know is what you say in Hikakuton. And we are dealing with the complexity and the uncertainty that are embedded in the situations that is manifested in this piece as well as today. And the theme for the festival is also that, and how do we imagine the voice of others? And so it really relates closely to how this piece, Voice of Void, deals with the text that emerged out of a very complex situation and how we imagine the voices in that under that circumstance. So we were able to gain some really good hints in our festival for our festival framework as well.
展覧会24日まで開催してまして、カタログを販売してますので、今日のお話でもっと詳しく知りたいなっていう方はぜひカタログも合わせて見ていただけたらと思います。これ窓口ではい、芸術センターの窓口で販売しているそうなので、はい。じゃあ皆さん本日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。We obtained at the window office. Thank you very much. Thank you. ありがとう。